Kapahain ang nagsaramdam gitna ginasidir nagduwi hinata anak sur-surta gigi ang pinatir kasman awang inggana gigi tunggal kanto nga adakat kuidena awan man lang mga ipapang tabusin ni hayang nagdudubuso upwa kami na ngembidut medgaya manglimu ngaya apa ang nagsilbing na tao nagdumang iturungin nagitu'y dalanta apay nasa iyong kinapkis isupapak niyaya ken kaapa nagpimpinatin aday gagayamin ikapay nagpagkata sa dinong alubong iayaan mo itahan mugad malagi sinangang tangaraksa agpanunod ka ubiyagku pabaruentaan ni ayah Dayu gagayamin ikapay nagpagkata sa dinong alubong iayaan mo itahan inugan malagi inangan tangaraksa agpanunod ka ubiyagku pabaruentaan ni ayah
Eklang nga Ilocan. Yotuti Bundorno Rans.